Azul fellawen, السلام عليكم. J'espère que tout le monde va bien. C'est ça l'essentiel. Voilà. Alors, اليوم على بالكم ça va être une bombe atomique. Alors, j'ai préféré, avant de commencer à parler, j'ai préféré de vous chanter une chanson de Matoub. Après, à la fin, je vais vous expliquer pourquoi. Vous allez mieux comprendre في ال débat تاعي، la déclaration تاعي، واش يحب يقول. مرحبا بكم حبابي كاع les Algériens les quatre coins d'Algérie, vous êtes tous les bienvenus. اللي ما فهمش حاجه يبعث لي message نفهمو. Vive, vive l'Algérie berbère, vive tout le monde, vive tous les Algériens, la paix, la paix. نحوسو نعيشو خلاص غير عيينا منها. إننا في الحنية هذه الحيلة نصفا تاكل ميتا كران صبي لقينا وتسعة نوريناك نكاية مريد خوار هرمد مسكوران وسفيني يكسور الرخا يصن في الحرمة يقفرون في السقية أرخصي تشنسك ونجا وردك غث غوسا في ذرمانة في ترايقة تبدأت ما تحمل الزايلة كتدق مزورة سديت حوشون بلا شدكية مساعة بيك ثمارة الزوف بدل ثامة تتسوض مكي يظلي. Vous savez pourquoi j'ai fait cette chanson, mes chers frères et sœurs? ما وجدتهاش، جات لي juste على واحد ال moment. كان واحد نعرفو مليح دار live عليا، comme على بالكم ال mouvement تاع الماك وشنو؟ Mouvement extrémiste, mouvement rien dans la tête, rien dans le crâne, rien dans le crâne. انا نقولها لكم، شوفوا كاع les commentaires تاعهم واش كيفاش يهضروا، غير السب، بابا كيماك جدك ainsi de suite. هذا ما كان انت واش يعرفوا، و البغل تاعهم كي بعثهم لل guerre يروحوا. Voilà, c'est des animaux au sens propre du terme, sans pitié. Maintenant معاهم. هذا وين دار ال live هذا نعرفو، عندنا غير ربال واحد، وانت واش تكون؟ هاي الربال هذاك normalement حرام كاع عليكم، كاع les makistes تبدلوا اسمو. الا راكم رجال، الا راكم رجال صحونا التاريخ، قولوا للبغل تاعكم يطلب له سماح، يروح عند فاميلتو يطلب سماح. يا خوتي، يا خوتي اللي راهم يسمعوا كاع في العالم، moi je suis un garçon très direct, je déballe ce que j'ai sur le cœur, quitte à mourir. Après bon, il y a بزاف حوايج ندخل فيهم خلات. Alors هاد البغل على بالكم يا خوتي واش دار؟ معطوب الدوهجيه 94، الدوهجيه كانت دعوه صعيبه في البلاد، ذبيحه والناس يموتوا، داو معطوب، داوه ما قتلوش. Les témoins راهم هنا دوك، خلاص ما عندك ما تخبي يا البغل. داوه طلقوه. الدنيا la Kabylie والجزائر en général تقلبت على معطوب، واحد ما يقدر ينكر. D'accord, même عطاو l'image كيما راهو عطاو لي l'image ليا انا باللي raciste. Non, حنا on n'est pas des racistes, non, jamais. Moi معطوب, on n'est pas des racistes, jamais. Vive l'Algérie berbère, من الشرق للغرب، من الوسط، من كاع l'Algérie à l'échelle nationale. Vive tous les Algériens et à bas tous les extrémistes à l'échelle nationale aussi. Alors كي خرج معطوب، السيد دا قتلو، قتلو هنا. كي شاف la popularité، كاع الناس مع معطوب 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 معطوب، واش راح دار؟ بغل كتب ال livre معطوب سعيد سعدي اللي داه نور الدين آيت حموده، داوه خباوه وطلقوه باش يدير اسم، زعما معطوب ما عندوش اسم. هذا واسمو، شوفوا هذا الماكيست هذا واسمو royaume ولا راح ال commentaire تاعو. اي والله سبوا كيما تحبوا، والله غير نحي لكم سروال، والله راس بابا في القبر اللي تسبوه فيه صباح وعشيه. انا نحاربكم، ماشي حكومه، ماشي جزائر، انا نحاربكم حتى نموت، وعلى بالي كاع الجزائر راهي معايا. Vive l'Algérie, vive le peuple algérien اللي ماشي عنصريين. ما والله العظيم غير نقعدكم، هيا طلعوا الفوق ولا حبطوا، ما تقدروا ما ديروا معايا. Bombe atomique تاعكم عميروش، la bête noire تاعكم عميروش، ديروا واش تحبوا، قتلوني. يا قلتها لكم il y a longtemps. يا الرب ما تخرجونيش من ال sujet. Alors هاد البغل واش دار؟ راه خرج كتاب على معطوب. من لي الخاوه، شوفوا ال criminel، بغل و criminel، واش دار؟ ملي معطوب ماشي جيه اللي داوه سعيد سعدي ونور الدين آيت حموده. معطوب مسكين كان معايا في هذاك الوقت، H24 نشوفو، يجي لدار، يروح لدارو، يعرف مرتي، نعرف اختو، je lui passe un grand bonjour, la famille معطوب. وانا هاك ما كاش. هيا راح يخرج عليه ال livre وخرج عليه دعايات، ربي يرحمه، صرات له كيما صرات لي ليا انا اليوم مع هاد الخبثه، هاد الحركات تاع المخزن. ولا معطوب مسكين، يا رب وين يمشي انت حركي، داك سعيد سعدي، داك نور الدين، خباوك، حبيت دير اسم. هاد الكلب اللي دارها له ولا والله العظيم يا خوتي، والله العظيم غير souffra مسكين، الله يرحمه، souffra مع هاد البغل. هاد البغل هذا criminel، هذا criminel. انا ندير عرس نهار يديروا له l'extradition عرفتوه. Mais apparemment, les échos que j'ai eus، راه déjà في المغرب، هرب. درك يخلي هادوك مساكن الزواليه يروحوا في بلاصتو. Bon، هيا معطوب واش دار؟ داه لشرع في فرنسا. على بالكم انا ما نكذبش، حاجة اللي ما تكونش صحيحه jamais نقولها، عهدكم بربي jamais نقولها، parce que ما نحب ندير اسم ني ما ندير والو، rien، ما على باليش. انا ولد الشهيد، بابا الله يرحمه حارب على الجزائر، نحارب على الجزائر، نحارب على la Kabylie jusqu'à la fin de mes jours. كي نموت الله يرحم، على بالي الجزائر كاع راهي معايا en ce moment، راهي كاع معايا et je suis vraiment fier. العنصرية ما نقبلهاش منين تجي. هيا معطوب خمم خمم، راح داه لشرع شرعو. يا خوتي والله العظيم كان خاف، parce que معطوب chanteur engagé, fonceur, mais ماشي ما قراش كيما هذا. هذا حرامي في القرايه، يحشيها لك يحشيها لك. هذا كي الديب، يسرق معاك ويبكي معاك، normal. خاف au début. كي لحق ال juge يا خوتي، ال juge lui a posé une seule question لهذا البغل، قال له: est-ce que vous avez des preuves sur ce que vous avancez sur le chanteur؟ قال له: ouais, j'ai mes intimes convictions. قال له: non, je veux des preuves concrètes, je veux des preuves. كزير عليه ال juge، واش قال له؟ راهي مكتوبة في ال jugement، راهي مكتوبة في ال jugement. واش قال له؟ قال له: monsieur le président, comment vous allez croire un petit chanteur اللي ماشي معروف même pas في الدشره تاعو؟ شوفوا هذا البغل criminel. حكم عليه معطوب، حكم عليه معطوب ب5 ملايين، compris le journal Le Monde, diffamation. لليوم ما خلصوهمش. لو كان جا راجل وسخت راجل، بهدلتو، الشارعك ربحك. روح عند اختو، mets-toi à genoux وطلب السماح، قول هاهم ليك دراهمك. ما دارهاش. هذا راجل؟ هذا يجيب لي استقلال تاع بلاد قبائل؟ هذا انا من وانا ماشي غير هو، بزاف بزاف. ايوا هم جايين، vous inquiétez pas، راهم تعرفوا كاع الصح، تعرفوا الصح على هذا الانسان وشنو. انسان خبيث، انسان يعرف غير روحه، يقتل باباه ويماه على اسمه باش يطلع. انا ما نسحقش نكون عندي اسم، 40 سنة نداوس pour l'Algérie، نقدر نغنيها لا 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 زداك رداك، نحبك وتحبيني، ندير عجب، mais ça m'intéresse pas. J'ai le sang dans mon pays. Je vais mourir pour mon pays comme mon père, comme 1,5 million de شهيد. هذا lui, après lui, c'est la fin du monde. راكم فاهمين واش حبيت نقول؟ Alors يا خاوتي، باش ندخل بال sujet بالعقل، نكمل على هذا اللي دار لي live، زعما ما حبش يذكر اسمي. واش قال؟ قال عندنا un seul rebelle ماتوب ميت. وانت واش تكون؟ انت واش تكون؟ Normalement عيب عليك en tant que makiste تهضر على ماتوب. D'abord, il faut y aller demander des excuses à sa propre famille. من بعد, si vous donne l'autorisation, Malika, de parler au nom de Matoub, vous êtes en train de le salir. Matoub, il n'a jamais parlé de la division de l'Algérie. نشرك ثمورت، نقطعوا البلاد، نقسموا البلاد ولا نقطعوا البلاد، فهموها كما تحبوا، باش تتسقم الجزائر. ما قالوش، هما حكموا غير la phrase هذيك، نشرك ثامورت، نقسموا البلاد. ما هو ما قالش الشرق هذا. En langue kabyle, tu peux le comprendre en plusieurs sens. Voyez؟ Mais هو كمل la suite، قالوا باش تسقم البلاد. هو قال il faut une révolution populaire pour qu'il y aura un changement dans ce pays. Voilà le sens exact de la chanson. Il faut une révolution, il faut qu'il y ait une révolte du peuple. هو واش قال معطوب؟ هما قال لك non، قالوا نقسموا البلاد، فهموها à leur façon ويكسبلواتيو في la mémoire تاع معطوب. شوفوا makiste بلي باش تشوف بلي خداع، يدير la photo تاع معطوب، يدير la photo تاع معطوب في ال profil تاعو. Pourquoi؟ Pour attirer du monde, pour attirer les Kabyles. من بعد يبدا يسب. Normalement كون جيت راجل تنحي la photo تاع معطوب، واللي كلب دير la photo تاع البغل تاعك وسب الناس، parce que vous êtes de la même famille. Mais معطوب n'a jamais insulté personne. Paix à son âme, je respecte sa mémoire. معطوب n'a jamais insulté personne, d'accord؟ Alors الى عندكم النيف، انا نقولها لكم، ماشي مليكه، انا نقولها لكم درك، هيا من الاخر، نساو معطوب الوناس، نساو معطوب، نساوه. Les makistes, vous avez pas le droit de parler au nom de Matoub. Vous êtes des extrémistes et des terroristes. Moi, je vous le dis en direct, visage découvert, et c'est Amirouche qui vous parle. يا رب، سبحان الله، أنا راني نهضر معاكم. ما عندكمش كاع ال droit. ولا يديروا la photo تاع يدير. على بالكم يدير واش داروا له؟ يا خوتي، اللي قتل لك بابك واللي قتل لك يماك ما ديرلوش واش داروا يدير. باش يعني هادي باش نعطي لكم كاع l'image تاعهم، la personnalité تاعهم، c'est des criminels, c'est des criminels. انا sincèrement عمري ما خفت من حاجة في حياتي parce que je suis correct, mais هاد الايامات نخاف منهم، والله غير نخاف منهم. على بالي بلي خدعوني، على بالي نموت، je sais, mais je profite les moments, je suis libre, je profite, je profite. كي تربح la Kabylie, il se libère de ce mouvement ou plus l'Algérie إلى متى الله يرحم. على بالي je vais avoir une grande statue parce que un vrai révolutionnaire, un vrai rebelle. ايا يدير دخل البلاد، connu mondialement. مسكين على بالو كان مريض، mais ما قالها حتى لواحد. انا ما شفتوش، كنت في كندا، ما شفتوش، dommage. الحق راح دار l'émission في النهار. مسكين, il a fait des émissions un peu partout parce qu'il voulait profiter de son pays. يا l'amour اللي كان عنده على البلاد، خرجوا عليه 3 jours ماتت يماه. الماك خرج عليه sans pitié، بيماك باباك هو ماشي موالف هكذاك، عايش intellectuel، عايش dans un autre monde. بدا يسمع هكذاك، داتو الخلعه، كان مريض مسكين، على بالو بلي راح يموت. À la dernière minute يسبو بيماه باباب. ما خلاولوش يا خوتي، والله ما خلاولوش، ما خلاولوش. ولا الفرنسا مسكين حبس كاع la tournée، ما حبش يكمل، كان تهلي مسكين بصحته. السمانه قبل اللي مات هذا البغل راح داروا لي ال bouquet de fleurs، يعني قتلتك d'avance، tu vois، زعما قالب داروا bouquet de fleurs باش يدير la publicité. حكم هكذا يدير عنده، يدير ما حبكش، يدير jamais حبك عميرو، jamais حبك، les autres chanteurs jamais حبوك. والله لو كنت تطلع السما وتحبط، غير ما تبلوفيش في القبال باش تديهم القره، والله ما تدي la Kabylie للقره. انا راني حالف باللي شكون راني حي، jamais la Kabylie تديها القره، jamais. Vive l'Algérie، vive l'Algérie plurielle، tous les Algériens، خاوة خاوة à la vie، à la mort. ما تديهاش الموت، ما تديش القبايل للموت باش تبين اسمك، باش تدخل في l'histoire. Tu vas rentrer dans la poubelle de l'histoire avec tout ce que tu as fait. Tu es dans la poubelle de l'histoire. نزيد لكم واحد اخر يا خوتي، حسين ايت احمد خلى un testament لولدو، بزاف الناس ما على بالهاش. قال له يجيو كاع الناس، homme politique، ما على باليش، un homme de culture، artiste، يقدروا كاع يجيو لوزان avant la levée du corps، sauf هاد البغل، ما نزيدش كاع نهضر من نقول اسمه. وهو عنده وجهه صحيح، وجهه كاواتشو على بالكم، وجهه بلاستيك. راح جيجرتا ولد الحسين احمد، قال له هيا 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 امشي، هيا امشي، روح تلعب. تبهديله كبيره. حسين احمد اللي قالها، ماشي عميروش باش يسبوا كيما راهم يسبوني، non، هذا حسين احمد، un pilier historique de notre pays، حرم عليه parce que يعرف واش يسوى، يعرف واش يسوى هذا العبد. روحوا شوفوا les vidéos. انا كي نقول حاجه ما تكزيستيش jamais نهضر عليها، قلتها لكم ونعاودها لكم، parce que زعما ils m'attendent au virage. دزوا معاهم، ديروا واش تحبوا، انا كاع واش قلت ب les preuves et c'est carré، c'est carré. واش حبيتو، راني à fond معاكم jusqu'au bout. Alors حسين احمد وحاوزو، واش تسنى la Kabylie من العبد كيما هذا؟ بالو la manipulation اللي راه يديرها في، parce que c'est un bon orateur، يعرف يهضر. قولوا لي يا خوتي، هذا ال live تاعو تاع البارح نجوزه لكم، نجوز لكم شويه بركه باش تشوفوا هذا السيد واش يحب يدير في البلاد، واش يحب يدير الفتنه، يقتل الناس، كاع الناس تموت باش يكون عنده اسم. شوفوا واش قال البارح. Si vous voulez éradiquer le MAK, vous serez obligé d'éradiquer toute la Kabylie. Le MAK, c'est la Kabylie. Même si les gens ne le disent pas ouvertement, même s'ils ne sont pas structurés organiquement, l'idée d'indépendance est en chacun de nos Kabyles. Nous sommes un peuple qui veut être indépendant, c'est de notre droit. Ensuite, سمعتوا الفتنه؟ قال لك si vous voulez éradiquer le MAK، vous allez éradiquer toute la Kabylie، toute la Kabylie est MAK. وراكم يا القبائل؟ عندك ولا يا ثماثل افغث ديال دين الرب تخرث انا غير القراء، افغثد. La Kabylie doit sortir. Un bonhomme comme ça, il n'a même pas 1%. Il n'a même pas 1% du peuple kabyle. Il se prétend, bon, dire qu'il est kabyle, il est maître à bord, il est président de la Kabylie. Il parle au nom de la Kabylie. Là, il a mis toute la Kabylie en danger. Et où? Réveillez-vous, mes chers frères et sœurs. Réveillez-vous. Faites une marche. Faites un rassemblement dans toute la Kabylie, qu'on n'a rien à voir avec ce ما على باليش كيفاش نسميه كاع بزاف. وقبل ما يقول هادي، على بالكم واش دار y a 2 mois، la Coupe d'Afrique خسرت JSK. شوفوا انا نبين لكم la stratégie تاعو كيفاش يحب، il cherche par tous les moyens de mettre la Kabylie dans le chaos, en guerre avec les autres Algériens vendus. حتى ولي يما كان يا غيول يا حركي l'esclave فرحات. Alors واش دار؟ خسرت JSK، شفنا les joueurs يبكيو، خاوتنا. شفنا la souffrance de شريف ملال, شفنا la souffrance de toute l'équipe de la JSK. قال لهم non, la JSK, elle a préféré de donner la coupe pour le Maroc parce que c'est des Amazighs, mais pas pour l'Algérie arabe. الله لا يوصلك, الله لا يوصلك يا الحركي, يا الحركي تاع المخزن. والله ما تحشم, والله ما عندك قطرة تاع الدم في وجهك. Alors, la haute sécurité, aujourd'hui je le dis, la haute sécurité, ils l'ont dit à Mellel, fait un démenti. Normalement, je n'ai pas le droit de le dire. Elle l'a pas fait, Mellel. C'est pas bien pour la JSK. Ce qu'il fait, il a mis déjà la JSK en difficulté maintenant. Il est en train de mettre toute la Kabylie en danger. Non, اللي راكم معاه الله يسهل عليكم, الله يسهل عليكم, كي تفطروا c'est trop tard. Amirouche, il est en train d'éteindre le feu. Moi, j'éteins pas le feu avec le feu. Vive les Algériens. هنا درك هاد اليامات لو كان ماشي les autres wilayas, les 53 wilayas, 53 wilayas qui sont en train de soutenir la Kabylie, de ramener à manger, des couvertures, des draps, tout ce qu'il faut pour aider leurs frères. ماشي فرحات مهني اللي دارها. Y a personne. C'est le peuple algérien. La preuve, le gouvernement algérien, les autorités algériennes, ils viennent de faire quelque chose d'extraordinaire. كان واحد عنابي يسب في قبايل. Il a généralisé, il n'a pas parlé du MAK. Il a généralisé كاع قبايل. داروا له un mandat d'arrêt. Je félicite le pouvoir algérien parce qu'il ne fait pas de différence. هذا عنابي هذا قبايلي. C'est ce qu'on veut pour notre Algérie. Il faut que ça soit dans l'égalité. Eh ben le mec tout à l'heure, il a fait un live, je l'ai suivi. J'ai suivi son live. Il a dit clairement, dimanche, je vais me rendre. Merci خاوتي اللي راهم يسوتونيو فيا, les extrémistes كيما هو. حنا on se bat contre l'extrémisme là où il est. À bas l'extrémisme, à bas l'extrémisme. C'est pas avec l'extrémisme qu'on peut réussir. رانا رايحة للدم يا الخوا. Je suis en colère, j'ai le droit d'être en colère. Je ne veux pas de guerre entre frères. هادو الحركة, هادو الحركة واش يحوسوا؟ يحوسوا على اسماوتهم, يخلي اسمو parce que هذا واش بقى له في راجل يموت عنده 70 سنة. واش يجيك من هذا واحد كيما هذا؟ واش يجيك؟ يحب يخلي اسمه في التاريخ. Mais تخلي اسمك موسخ, تحوس على الدم. Non monsieur, non monsieur, non, on va pas te laisser faire. Vive l'Algérie unie, vive la République algérienne. عندنا gouvernement مليح وماشي مليح, ça c'est pas mon problème. Moi je parle du peuple. Moi je parle de l'unité du peuple algérien. Ça m'intéresse pas, والله ما على بالي بهم. C'est parce que c'est le peuple qui fait le pouvoir, c'est pas le pouvoir qui fait un peuple, يا رب. كي نتفاهموا. On peut y aller au-delà. Il faut trouver un terrain d'entente entre nous. ماشي بالزعيميزم, ماشي بال racisme, ماشي بالاقتلات, ماشي بال guerre. C'est pas avec une guerre qu'on peut faire une révolution. Avec ce pouvoir. Le pouvoir, il est bien ou il n'est pas bien, c'est pas mon problème. C'est pas mon problème. D'accord? Mais aujourd'hui, la haine qui s'est installée, on doit être comme ça, la main dans la main, pour éradiquer tous les extrémistes qui se trouvent sur le sol algérien ou à l'extérieur de l'Algérie. Les mandats d'arrêt internationaux doivent être appliqués. On doit dire, tu appelles à la violence, tu appelles à la division de l'Algérie, à l'unité nationale, tu dois payer, tu passes en justice. تكون وين تكون, surtout le terrorisme, surtout le terrorisme. اللي يحبوا يردونا التسعينات والله ما يجوزوا, والله ما يجوزوا, عهدكم بربي ما يجوزوا, parce que je sais les appels que je reçois de partout de l'Algérie. خوتي مرحبا بكم, اليد في اليد وما يقدرنا حتى حد. Vive nous. حنا العنصرية خاطينا, العنصرية خاطينا. بالك انا بالك واحد الوقت غلط. انا كي داوني le 14 juin 2019 وليت نهضر n'importe quoi. Ça m'est arrivé de dire du n'importe quoi parce que غاضتني عمري، وليت من الموت، وليت من الموت. سبوني، قالوا لي اليهوديه، mais je prends pas en considération quand je vois l'unité nationale d'aujourd'hui, parce que ماشي حبه تخسر كاجو، لا لا، كاينين ولاد الحرام partout dans le monde. حنا واش نحاربوا؟ نحاربوا على الزواليه، نحاربوا على خاوتنا. Ils ont rien demandé. La Kabylie n'a rien demandé, n'a rien demandé. هاد البغل هاي راك راجل، عيط غدوه un soulèvement populaire. هيا vas-y. Tu l'as fait le 10, je me rappelle bien, c'était le 10 juin. Tu as fait appel. Tu as fait appel pour une grève générale. كاش واحد سمع لك؟ Alors, tu n'existes pas en Kabylie. واحد ما سمع لك. Il n'y a pas eu de grève. Alors, normalement, tu devrais démissionner et de dissoudre ton mouvement. Il n'existe pas en Kabylie, tu n'existes pas en Kabylie, tu existes sur les réseaux sociaux. نولي les réseaux sociaux تاعو، هاد السيد عنده un cabinet noir, ce qu'on appelle un cabinet noir. La maîtresse تاع البغل، la maîtresse تاعو هي qui s'en occupe de ça, c'est une intellectuelle, oui, c'est vrai, c'est la maîtresse, hein. Il fabrique des centaines et des centaines de faux comptes، تمدهم للناس. كيما انا par exemple طاحوا عليا 2 millions ولا plus au départ. Je vous dis en toute sincérité، والله العظيم غير خفت، قلت وقيلا خلات. من بعد بقيت في dans mon côté، سنيت يديروا rassemblement تاعهم. داروا rassemblement au Canada، 7 personnes، حشومه، وروها في فيسبوك، ما حشموش. انا نفاصيها، كون نروح ندير un meeting و rassemblement و un spectacle، 7 personnes، ما نوريهاش لخاوتي، عيب 7 personnes. عيط كيما قلت لكم، عيط pour faire, comment on appelle ça, grève générale في la Kabylie، واحد ما سمع له. دار des rassemblements à Paris, dernier rassemblement في ستالينغراد، 40 personnes. وراك sur le plan politique, tu n'existes pas, mon cher ami, tu n'existes pas, tu existes sur Facebook. وانا درك surtout هاد la dernière semaine, des centaines de milliers d'insultes et de manque de respect. C'est que le problème, je ne sais pas si c'est moi qui est malade ou si j'ai affaire à des malades. C'est là que je dors mieux. Ces derniers temps يا خوا، والله انا خفت donc un jour نولي هكا، وليت نرقد مليح، يجيني نعاس كي نسمع les menaces تاع زواوش القرمود، كيما نقولوا في Alger، زواوش القرمود. On va te tuer, on va te tuer. Mais vas-y, va dormir, mon gars, là. Va prendre un peu de repos. Ça va te faire du bien. والله العظيم نضحك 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 mais grave. C'est des gens يحكم l'ordinateur تاعو، عنده 50 comptes، بمهري بعد message، بعد message، بعد message. الناس مسكين، على مسكين، لا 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 لا، le peuple kabyle علاش خاف ما يهدرش؟ Parce que عن بالهم صح، كيشوفوا boum, défilé d'insultes، هما هنا هما هنا هما هنا، كي الكلاب كي الكلاب، اصبحوا ما يسبوا. والله ما على بالي تكزيستيو يا الكلاب، والله ما على بالي بجدكم يا ربكم، والله ما على بالي بكم، وما نقراش même pas les commentaires تاعكم. Mais une chose est sûre, je suis devenu plus intelligent que vous. Vous voulez me la faire à l'envers, mais ça passe pas avec moi. خليتهم كاع les commentaires تاعكم. Moi, je sais pourquoi خليتهم. D'accord. Bon هنا تموت، زيدوا زيدوا. Mais لا راكم رجال تحبوا la Kabylie، ما تبعتوش خاوتنا اللي راهم لهيه للحرب. قبل ما تسبع ميروس ولا tu menaces de mort, mets ton nom, ton prénom et ta photo، نستعرف بكم مجاهد. انا اللي نهدر يا الخوا، y a 7 mois en arrière شعلوا فيا النار ب les menaces, même les chiens تاعو، زعما les gardes-corps تاع البغل، ils m'ont menacé de mort. عندي les preuves. انا ما نخاف من والو، ما على باليش. Ils m'ont menacé de mort، نضحك، ضحكت زوج كوابا. تاع صح. Ils m'ont menacé de mort. ما معليش. D'accord. Ils m'ont menacé de mort. J'ai gardé les archives, je les ai gardées, pourquoi? En cas où demain il y a quoi que ce soit. Parce que هو عنده toujours هذيك الخدعة. يقول لك non, c'est pas les militants du MAK. Ah, c'est pas les militants du MAK. ودرك يقول لك toute la Kabylie les MAK. شوفوا la contradiction. Pour protéger soi-disant ses petits esclaves. يقول لك non, ce ne sont pas des militants du MAK. ودرك pourquoi alors tu te permets de dire que toute la Kabylie est MAK? شفتوا les contradictions, الكذب تاعو ما كاش كاع. Jamais شفت في حياتي واحد كذاب كيما هذا البغل. كي حب يدخل la Kabylie في الحيط, il va déclarer une guerre pour 53 ولايه. D'abord, même في les trois ولايه هذوك, attention, 99% il est contre lui. On fait comment? هيا يا البغل عطينا la solution. ولا dernièrement دار dans une déclaration, واش قال؟ قال ما تقبلوش الماكله اللي يجيبوا بلاد العرب parce que يقدر يدير لكم poison لداخل. Et tellement que il a vécu sur le dos des Kabyles toute sa vie, il pense que en 2021 مازال قبايل هوايش كيما هو يامنوه. كاش واحد مات؟ هاي c'est l'Algérie اللي راهي تعيش, c'est le peuple algérien اللي راهي, ما نقولش الحكومه, c'est le peuple algérien اللي راهي يعيش la Kabylie. سمعتوا واحد مات poison? علاش هاد النحاس؟ علاش تغل هذا اللي عندك في قلبك؟ Et pourtant t'as mangé avec l'Algérie. Ah oui, هاد السيد يا خوتي اسمحوا لي تاع portable نحيلو. هاد السيد اخوتي قراتو الجزائر يماه الله يرحمها نويزه الله يرحمها رحت شفتها قبل ما تموت, paix à son âme. انا ما نسبش les mamans كيما هادو الكلاب. عنده قراتو الجزائر عنده la licence barre, parce que على بالكم باش تحل بار في البلاد لازم لك licence مجاهدين. عنده ال licence au nom de sa mère, la veuve du شهيد الله يرحمه باباه, parce que باباه كيما بابا دافع على البلاد هذا باع البلاد. يا عميروش يا عبان رمضان يا ولد بغلة باع البلاد المخزن يا كريم بالقاسم يا ولد بغل باع الجزائر للصهيون. هذا واش اللي قالوا هذا يا عميروش يا عبان رمضان يا كريم بالقاسم يا ولد بغلة باعكم المخزن يا عميروش يا عبان رمضان يا كريم بالقاسم يا ولد بغل باعها للصهيون. هذا واش يستاهل هذا السيد la licence كاع. كي كانت يماه في الحياة كراتها داروا بار بها ما على باليش درك الا نحاوها ولا ما نحاوهاش ماتت الله يرحمها. Tous mes respects, tous mes respects. Regarde la différence, moi je respecte sa maman et je respecte son père مجاهد الله يرحمه. شوف الكلاب يا الخوا تاع المجرمين تاع القتالين تاع فرحات مهني. لازم ان شاء الله يا ربي ما نغلطش. واحد الكلب في la Tunisie على بالكم واش قال البارح؟ هذا c'est vrai هذا بكاني هذا بكاني jamais صرات. دابا 7 سنين قال يا خاوتي. شوفوا درك واش نعيط لكم التصويره تاع هاد terroriste كيما هو. سمحوا لي برك سمحوا لي غير بالعقل نوري لكم عجب. هذا الطحان هذايا. ولد الكلبة هذايا. شوفوه مليح يا خوتي، شوفوه مليح. هذا makiste، ancien policier في الجزائر، هو عايش في la Tunisie. مصباح وعشية وهو يسب في les Algériens، يسب في tout le monde، مرة تحت واحد makiste. شوفوا drapeau تاع فرحات derrière lui، شوفوه مليح، ما خلى حتى واحد. البارحة على بالكم واش قال هذا الكلب، هذا ال terroriste؟ قال لهم عميروش باباه مات، يما حاشاكم، ما نقدرش نقولها، نقدركم كن لو كان نوري لكم واش قال. روحوا la page هذيك تاع les terroristes تاع زازكا، تسمعوا واش قال. انا نقدركم، ندي على قلبي، ندي على ظهري، ما نقولهاش، والله ما نوريها، ما نقدرش. Vous êtes à 2000، presque 2500 اللي راه يتبع. على بالكم واش قال؟ J'ai du mal à le dire، j'ai des larmes aux yeux. بابا مات الله يرحمه 7 سنين. قال نوريه لكم، والله جات l'occasion تشوفوه. الشيخ الله يرحمه 7 سنين قرا، ah oui، 7 سنين، 7 سنين، وزاد عامل قرا مع le FFS contre le pouvoir. وهذا الكلب، هذا ولد الكلبه، انا نقولها ولد الكلبه، oui، parce que لو كان جا ولد فاميليا ما يقولهاش، ما يوصلش لهاد الصوالح. الصوالح هادو quand même عيب، عيب. هاو الشيخ الله يرحمه يا خاوتي، هاو الشيخ الله يرحمه في الحرب، parce que بابا sportif الله يرحمه. قال بلي بابا كي مات، يما انا جابتني مع واحد اخر. هاد ال terroriste درك يستاهل يعيش في الجزائر؟ انا نطلب من السلطة العليا الجزائريه، هذا كيدير على بالي va avoir une extradition rapidement. Ah non، je compte sur le pouvoir algérien maintenant. عيناني درك sans pitié، je compte sur le pouvoir algérien. هذا كي تديوه يا خاوتي يا الجزائريين اللي عندهم النيف، اللي قادروا 1.5 مليون شهيد، عيطوا لي كي يكون في la cellule، عطيو لي 2 minutes برك نتفل على وجهه قبل ما تقتلوه وقبل ما تحكموا عليه بالاعدام. هذا terroriste كيما هو، كيما هذا الكلب داروا live كيف كيف la Turquie. هادو جيبوهم rapidement، هادو les premiers d'abord. وهذاك جاب الله تاع زازكا، هادو les premiers جيبوهم rapidement. هادو ما تخليوهمش en circulation. Là j'adresse un message au pouvoir algérien، à la haute sécurité algérienne. خلاص خلاص، j'ai pété un câble. ما كاش سمح مع هادو، ما كاش سمح مع الكلاب. 7 سنين قالها، يما مسكينه. ايه، à 17 ans مسكينه، veuve à 17 ans. يجي واحد كلب هذا كيما هذا يسمها. Je suis nerveux، نقدر نحبط لتونس ندير عجب، mais لا لا، je fais confiance à mon gouvernement algérien. Après اللي ما حبش ال pouvoir algérien، c'est son problème. Je dis pas كونوا مع ال pouvoir algérien، non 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 non، moi je sais où sont mes limites، mais لازم le peuple يكون خاوة خاوة مع الكلاب كيما هادو، مع الكلاب الارهابيين تاع الماك ولا الارهابيين تاع الرشاد. لازم نحاربوهم يا الخاوة، نحاربوهم la main dans la main. خلاص ال guerre، خلاص الدم، خلاص في الجزائر، والطحينه خلاصت. هاد البغل il faut l'arrêter dans le plus vite possible. Il mérite pas d'être sur le terrain politique. Parce que c'est pas un politicien, c'est un âne au sens propre du terme. Ça fait عام ونص راهو مورايا. راكم تشوفوا يا الخوا les menaces que je reçois tous les jours. عهدي عشتها مع جيه، وراني نعيشها مع البغل والكلب تاعو. Alors vive moi، vive moi، vive moi. نموت على بلادي. بابا حارب 7 سنين pour libérer l'Algérie، وانا نحارب encore 20 سنة pour libérer mon Algérie et ma Kabylie. Et vive le peuple kabyle، vive le peuple algérien. Le peuple kabyle، il doit sortir dans la rue. Le peuple kabyle، il doit dire son dernier mot avant que ce soit trop tard. On n'a plus le droit à l'erreur. J'appelle à une marche au niveau de la Kabylie, anti-MAK, à bas Ferhat Mehenni, à bas ces terroristes. لازم تخرجوا يا القبائل. Où sont les acteurs politiques? Où sont les acteurs politiques de la Kabylie? Ils doivent réagir. On est en danger. Le live تاع البارح, il va pas passer inaperçu. Dans la tête de certains Algériens مغندفين يفهموا باللي هذا la Kabylie كاع راهي معاه. راك وحدك يا البغل، راك وحدك يا البغل. L'Algérie ما راهيش معاك، la Kabylie ما راهيش معاك. La Kabylie est avec moi. Il est avec moi, avec tous les Algériens comme moi, tous les Kabyles fiers de leur identité amazigh. نعطيكم واحد الكلبة تاني parce que ça y est, j'ai la rage pour mon Algérie et pour ma Kabylie surtout. Je ne veux pas que mon peuple kabyle plonge dans le chaos avec cet extrémiste اللي يحوس par tous les moyens باش يبين روحو. شوفوا الكلبة هذه غير هي، شوفوا الكلبة هذه زعما دير في ال politique. انايا هذه البلاصه تاع اليهود يا سيدي، ماناش تاع دخان وماناش تاع كذا، c'est pour ça ما نعرفش كيفاش نحرك. راكي نتاع الكوكا، انت نتاع الويسكي والكوكا. دولة في دولة، دولة في دولة. يا لو كان ما كنتيش بغلة. استعمرونا. يا لو كان جات عندها شويه في الراس دير في ال politique، كلبه كيما هذه دير في ال politique، une prostituée pareille دير في la politique. كون جيتي فاهمه، هذا c'est l'emblème amazigh. Toute l'Afrique du Nord est amazigh. Tu dois reconnaître d'abord ton identité, d'où tu viens, tes origines. D'accord? هذا ماشي هي dans sa tête, tellement qu'elle est bête. Elle est bête. Elle est bête. Pour elle, تحرق في ال drapeau تاع الماك، ال drapeau اللي تاع الماك ماشي هذاك يا الكلبة، يا البغلة، يا الفيحة. كون جيتي مرأة، هذاك ما تحرقيش، هذاك الدم تاعنا. هذاك c'est notre existence, c'est notre identité. T'as pas le droit de le toucher. Comme le drapeau algérien. Je suis contre. كاع الناس اللي تحرق les drapeaux, chaque drapeau, il y a eu des sacrifices pour. On doit respecter tous les drapeaux. C'est ça l'intelligence, c'est ça le savoir-faire les choses. هكذا يا خوتي، شوفوا هادو اللي راهم يديروا في العنصريه. انا استعرفت بالحكومه تاع الجزائر اليوم كي داروا mandat d'arrêt لهذاك عنابي اللي عيط pour exterminer les Kabyles. الله لا توصلك. Les Kabyles, tu peux rien faire. Parce que, tu sais pourquoi tu peux rien faire? Tous les Algériens, ils sont à côté des Kabyles. انت extrémiste، انت خاين، انت خاين، انت خاين، ما عندك ما دير. هاو الحكومه داتك. Tout à l'heure شفت ال live تاعو، نعاودو، هضرت عليه au début، نعاودو. قال لهم نستسلم، يا خوتي, moi je suis repris de justice. D'abord, c'est pas un homme politique qui parle, c'est un repris de justice. هادو الكلاب انا اللي راهم يسبوا فيا، انا casier تاعي، يا الحكومه تاع الجزائر لا تسمعوا، بارطاجيو casier تاعي يرحم والديكم. الا عندي هاك فرنسا, les autorités françaises, je vous défie. Si j'ai pas un casier vierge, mon casier est très vierge. Je fais ce que je veux. À l'époque où j'étais à Paris, tellement que j'ai un casier vierge, un homme qui respecte les lois de cette république, du pays d'accueil, وين نروح ندير l'autorisation de nuit، على بالهم واش نسوى. عمري ما درت نهار تاع حبس، ni في البلاد ni في فرنسا. الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي. كذبوا عليا، ديروا واش تحبوا، غبره زعما. يا ولادي، الكذب كاع تاعكم يدور عليكم. C'est pour ça je vous réponds pas, vous êtes pas à la hauteur. انا نلعب tant que footballeur، نلعب في الريال، نلعب في البارسا، ما نلعبش معاه في l'équipe du quartier quand même. البغل تاعكم حاب يلعب politique، ما يلعب في ال quartier، ما يقدرش يدخل ستاد 5 juillet. انا راني في 5 juillet نلعب يا البغل، نلعب في ال quartier، نلعب في عزازقا واسكت. ما تقدرش même pas تحبط التيزي وزيد تلعب، ما تقدرش parce que t'es pas un homme politique. T'es un adolescent à ton âge, à 70 ans politique. Vu tes déclarations, tu es un adolescent politique. عنده ال gouvernement تاعو اسمه JPK. اي خوتي، انا بدلت له اسم، ما بقاش JPK، c'est fini JPK. درك رديتو. نضحكوا شويه، نضحكوا شويه قبل la fin، parce que اني لحقت la fin. غدوه ان شاء الله نعاودوا notre débat plus chaud. ال gouvernement تاعو اسمه GPK، gouvernement provisoire kabyle. انا بدلت له اسم. من اليوم كاع les 2500 اللي راهم تابعين، واش نسميو له؟ هاني صبت لكم اسم شباب، GPH. GPH، c'est quoi؟ Gouvernement provisoire des harkis kabyles. Alors GPH. خلاص JPK. GPH. Gouvernement provisoire des harkis kabyles. شفت هذاك ال porte-parole تاعو، ما نقدرش نصيبها la vidéo parce que ça y est، لحقت la fin تاع live تاعي. راح dans encore une bêtise dans une chaîne marocaine. في les commentaires تاع الماك يقولوا كاع عميروش حركي، عميروش حركي. نستعرف راني حركي. اللي حركي مع من؟ شكون اللي شراني؟ شكون اللي شراني؟ شراوني خاوتي. ما عنديش portefeuille تاعي. والله نعت لكم، والله سمحوا لي. هذا ال dernier message نبعثه لهم باش يبردوا حاشاكم les terroristes. اوبا، انا ولا ماشي انا؟ 40 سنه في فرنسا بلا carte de résidence. On est d'accord، انا حركي. و شكون اللي شراني؟ شراوني ولاد بلادي، des Algériens comme moi. معليش، وانتم هي الحركه تبقاو في l'histoire، تبقاو في التاريخ تاع la poubelle. شارك المخزن يا البغل، شارك المخزن وشاركك لاسرائيل. ما تحشمش. Ni toi ni ton équipe. Vous êtes une saleté de l'Algérie. Vous êtes vraiment la saleté de l'Algérie. Vive l'Algérie libre. Vive le peuple algérien sans exception. Au revoir tout le monde. Bonne nuit. À demain.